Tutwal joli ka neno lok ang'e ma ocwiny i wan Luo Television, ento kit ma neno ducu kong wacak ki wiye madito ma tye piri i wang otyeno matin. Biacara tye ma ocung woko ata i Malaba man i wang aco ki lobo Kenya. Lutela me Gulu District okwero kobo i gang kal manyen ya Ward Town Council. Ka dong gwokke tye rwom mamalo i Kenya i nge jengo ma otuge Nairobi i ceng baraja. Afoyo rini doki ania Sunday akomo loko ange mo cwiny i wan Luo Television lucul pire aye Parish Development Model. Wabicako lwonge ki wang boda pa lobo Uganda ki Kenya man i Malaba ka ma jemo ma obedo tye i lobo Kenya ocakke malyet lawu i Nairobi ni obalo woko lok kom timo biacara. Kabedo man kinongo jami mapol ki bot lobo Kenya kabedo mapol a ki Uganda me cito pien gin gitye i wang aco. Gin aye weko biacara man cat ki wi luworo maber ento lok kom jemo ma i Kenya lawu obalo woko cat teng teng. Lacoc pa wan Luo Television George Ofwono limo kabedo man Keli ripot matut kom adwogi pa jemo ma otimme i lobo Kenya, kit ma obalo kwede cat ki wil i Malaba. Me anger ma Malaba i Uganda ma edo tera pong kod mutokin madongo madonjo i piny ma Uganda ka cal iye konon iluro ginwango ni nyaka mutokin manok mabino. Gime jogwei mutokin madongo ma wabedo ka waluwo gi jo nyalingling, jowacho rwan paka jodongo pa jo jokwero jowuoth ropire joparo ni gik piny pa jo inyalo kwalo runyutho gut matye i piny Kenya. Inwang'rok ni jomitani mathoth i adec ma Malaba jochungore jogwei mutokin madongo, nwang'ere ni biasara mathoth i adec me pama nyochungo woko. Hata hakuna mtu nanunua hata nguo, hakuna mwenye anakuja kununua chakula, hakuna hapa mwenye naenda kitu mwenye nakosa hapa naenda Kenya napata. Hakuna kitu mzuri, iko mbaya ndugu yangu. Mimi naongea mirasha iko mbaya, hakuna sahi maisha mzuri. Saragon biasara ka ji jong'ado kidho loka Kenya kod duoko fuodi medere, iluro kod nwang'o ni wang' wan onyalo neno mon kiri gi chwo kanyo jong'ado wuok yo loka Kenya gi mugugu manok nok. Iluro ginwang'o ni oyido parere ni nyutho gut ma piny Kenya nyalo kelo dinyo i piny ma Uganda ka wabedo ka wawuotho thoko adec ma Malaba be nwang'o ni kineni jo Uganda joketho jokur siem kamopokere opokere to wang' wan kunyalo neno. Gime jotel kur siem i district ma Tororo jowacho paka fuodi ongoye dinyo ma joneno gi wang' jom. The situation in Kenya cannot determine our deployment in Uganda here. But what I know is that if need be, the Kenyans will take refuge in Uganda, all right? And in that case, Uganda government cannot deploy to block people who are taking refuge in the country. Bino pa mutokin manok i piny ma Uganda ka ng'ado wuok loka Kenya luwere kod ndelo manyoro no jatel ma Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga i ndelo manyoro luong'o nyutho gut thoko piny ma Kenya gi be kanyo jugesa kuom gima jowacho ni adhum makoro onyalo weyo ji chandere ruwelo gik piny moidho. E loka ng'eya mochwiny gi Wan Luo TV, an George Ofwono gi Malaba, Uganda. Lutela irom me kansila ma gitye i te Gulu District gutuko kwero woko lajwac lok kom kobogi me cito ka tic ki i gang kal pa district ma tye i Awach Town Council. Lutela me wani gin omiyo pe giru gin ma lubbe ki waraga ma kao ocoyo bot gin wek oa woko ki i gang kal ma megi ma i kare man gang kal macon dong i kare man odoko pa Sydney gimiyo bot gin kare me tiyo tic ma opore ka bene i kop gin ma nongo odi me bedo dong tye lai mabeco i Awach Town Council. Lacoc pa Wan Luo Television man Ismail Jacob Jones obedo tye ka cokke me council ka ma gin okwero ako me cito i district ki Awach Town Council ka ma gang kal manyen pa Gulu District tye iye i kare man-ni. Kong wanen ripot man ki bot gen. I kare me kacokke man ma obedo lyet tutwal i gang kal madit me nyamo lok pa Gulu District, kancila guwaco ni meno yo ma kikwanyo pi dak me tero lutic dong i Awach Town Council pe opore kun giwaco ni. Ngec man pe oo botgi dok lok man oturogi atura calo ngok gwok. Kancila i kare me kacokke man gukatti ki mok ni lutic ma dong gucito i awac dong gubed kun ento lutic mukene-ni pe gukwany tyengi me cito i awac nio wang ma giroto ka gineno ni opici tye ma romo ki dong bene jami mogo ma mitte macalo coron tye. Honourable Samuel Baker Ovuga, kancila ma cung pi lwak me Patiko Sub-County i Gulu District, owacci wiye cung tutwal pingo kitye ka diyo lutic adiya me terogi ki dong bene bwura ma kao tye ka mine i kom lutic pa gamente. Then demanded her to present the total list of the district logistics, the inventory before relocation and after relocation, so that we ascertain whether there was a loss in the transition or there was no loss. We need to know. Honourable Lalam Lilian tye i kin kancila ma pe ocwako kulu wa cen tim me dak pi aruya pa Gulu District. Ci wanongo ni kowa ni pe obed koo moni ma kikobo kidugu kikobo kidugu kikob kicel keken matwala miyo wakape ki mok ni macalo Gulu District Local Government omyero wakobi i ka kine ka mwaka lim pa gamente acel one financial year weki obed ber iwa me tero luticwa weng kore ki kore ki jami ticgi ki jami weng ma nongo myero wanene kobo eni pe obalo tiyo tic pa lwak. Kenneth Okot Dogi, en tye kancila ma cung pi lutic i Gulu District Local Government, okwero tutwal tam me diyo lutic adiya me cwalogi awac labongo opici. Pien dok ni ka administration pe tye time maber, wan macalo politician myero wabin. Dok ka ineno Employment Act ma naka awaco ni paragraph 4 ma waco about the working condition, waco about the compensation act, waco about a lot of attribute ma kit ma latic myero oti kwede i gang tic. Ada ka ineno process en me cito awac eni ni obedo process marac ma myero akwa ki kica ni obedo decision marac ma ngati moni pe otiyo ki procedure ki ma dong gitye awac ma working environment gitye maber walego gi alega ni kong dong gumedde ki tic ento ngati mo keken ka dong pud peya oa ki Gulu city administrative block kany me dok i Gulu headquarter awaci kong dong pe obitime wanga wan o making sure ni wacito ada wanongo ni office tye conducive enough. Ento Ismail Ocengel ma tye kao me Gulu District owaco ni kadi bed ni kancil gitye ki twero matek tutwal ento cik bene ye ire me nen ni lutic gin gukobo ka ma myero gin guti iye. If you are not a technical officer, I want to say this clear, stay here. But with the letter that I issue, it will be utter insubordination, punishable in public service. I just want to be very clear on that. I know the majority of civil servants, Madam Chair, I'm very, don't want to lock it. Phoebe Ayo en tye Spika me Gulu District. Right now it is a known fact we have to go to Awach that is our place and I think there is general agreement about that but we are saying as we are doing it let it be an inclusive process whether you are an executive whether you are a councillor on the floor whether you are the chair or you are a speaker like myself we must respect one another. Opiyo Christopher Ateke, won kom LC5 me Gulu District en waco ni lutic myero gin gudak cok bot lwak ma omyero gin gumi kony pigi. Keeping quiet about it. Please, it is optional. From today after the meeting, just go back, tender your resignation to come and you go to a good place. We are enjoying AC in our place, especially in my office, there is actually fun. But my people I'm representing, when you see them, you shed tears. And we are comfortable resisting that we should not take services to them. They relocated fully. In phases. How we plan in phases. But for me, as district chair, I am already fully in Hawaii. Whoever wants any service from the district chair and executive will now go to Hawaii. I Kacokke man ma kilwongo pi atura-ni obino i yo nge waraga ma Kao ocoyo ki lutic pa gamente i cabit ma okatti kun miyo twero ki lutic pa gamente weng me kobo i Awac Town Council i nindo 13 me dwe me aryo mwaka 2023. Pi lok angeya mucwiny pi One World TV i Gulu District, an Ismail Jacob Jones. Luloc ki lutino kwan me Gulu University tye ka myero ni kiyub bot gin ot lega kun gucwalo kwac ma megi bot lutela me Gulu Archdiocese. Gin obedo ka loko ni kare me lega pi laleng Joseph ma nino ne obedo tye lawur ma ninde 20 me dwe mi. Adek i mwaka ducu dok gin gilwonge ni mono St. Joseph Catholic Community ma gitye i te Gulu University. Wanong ripot mapol ki bot lacoc pa Wan Luo Television man Johnny Sani Ocaka con. David Lukwiya, won kom me St. Peter's Chapel i Laroo, Peje Division owaco ni ot lega man tidi dok bene kitye ka tic kwede calo ka gwoko jami. Kelle me yubo store ot lega-ni eni ma wuneno eni, jami weng dong waketo iye, ci plan me agikki ma dong watye iye kwede en aye me yubo store wek waket jami mukene matek ateka ma pe mitte i ot lega wek obed safe. Kit meno bene, Professor David Okello Owiny, lalub kor Vice Chancellor me Gulu University, otito ni yubo ot lega man pire tek bot gang kwan madit calo man. Where our staff and the students pray. So when you send someone here as the chaplain, he should be capable of lecturing to our students. And you said, yes, you have so many of them. This church, we need to have a plan to expand it for this community, to a befitting church for this community. Padi Edmond Malia, chaplain me Gulu University, owaco ni ot lega me St. Peter ni oti ma dye ot ogolle ki kor ot bene otye ma mito gito ot lega madit mukene pien ngom dong tye ento mito cente dong keken. And I looked at our church and I said, yeah, this church is good for a start. It is just good for a start. But really, we need a place befitting a university chapel. Ki tungcel, Professor George Ladaah Openjuru, Vice Chancellor me Gulu University, owaco ni pi mar i kom laleng Yucepu, lacung dwar pa univaciti oweko gibiyubo ot lega madit pi univaciti meno. Because he was a professor, he was a scholar, but I think there was wisdom in also choosing Saint Joseph and we shall go with that. Ka dong ladit Archbishop Yohana Batista Odama me Gulu Archdiocese olego ni univaciti omyero tyel kwot kacel ki gamente me konyo yubo ot lega wek omed ye pa lutino kacel ki lutic me Gulu University. The appeal you have made to me about building a new church here with all other extensions, I could say very simply like this. This is the voice the Lord is addressing to me. And how can it be done? Besides what you have said, fundraising and so on, the land surely belongs to the church. It is already biggest contribution, but we can also put, this now would go through the administration of the university. We can also make special appeal to the government to make a contribution as a part of building the University of Gulu. I nino meno bene, lutino kwan ma romo angwen kimiyo cakramento me dongo lem ma ladit Archbishop aye omiyo i nino me kwero ceng pa Yucepu Latic ma tye Patron Saint pa Gulu University. Pi Wan Luo TV, Johnny Sani ocaka con i Gulu City. Gang kwan ma onongo con kilwongo ni Pope Paul the Second College ma dong odoko ni Pope John Paul College the Second ma tye laliya i Gulu City otyeko kwero mwaka 30 ma gubedo kwede dong macalo gang kwan madit me miyo pwony arwom mamalo pi lutino kwan ma i kom malo me Uganda, i kor piny me Sudan ki kabedo mukene ma orumo Gulu City ma kwan tye arwom mamalo i kare man-ni. Gang kwan man ocakke i mwaka 2000 onongo ki lutino kwan higa 5 kene ka ma gitiro kwan lutino kwan miya ki miya i timo peny i rwom mamalo. Wanong ripot mapol i kom lok man ki bot Dennis Oti. Gang kwan man ma kicako kono nye ni a kono ke lyelli Pope macon man Pope John Paul me aryo ma en olimo kono Uganda i mwaka 1943 dok obino atir i Gulu ni oweko gang kwan man onongo kono kero matek atika dok lwak maro matek kit ma nyinge tye kwede ki dong kit ma gin gitimo kono kwede ke peny. Gang kwan man bene mwaka ki mwaka gin wigi kono po i kit ma gang kwan man ocakke kwede ma kelo kono dano mapol, lutino gituko kono tuko ginyuto kono. kono diro ma mege bene inongo ni jami mukene mapol kibedo kare me nywakone calo nywako tam i yo ango ma kiromo medde ki ilo kono kede ki kero man me pwonye pa gang kwan ki lutino ma gitye i gang kwan man. I nino ma okato laworo-ni kono obedo nino maber atika bot jo ma gitye gikwano i gang kwan man, lunyodo, lakacel ki luloc me gang kwan man, ka ma inongo ni i peny ma okato pa kilaci 4 ki kilaci 5, gang kwan man obedo kare me timo peny man maber atika ma oweko kwer ma meggi obedo dok mwonya loyo kono me mwaki ma okato angec-ci. Aneco Innocent, ladit ma loyo kono wi lupwonye me i gang kwan man, i kare ma tye ka lok kono ki lwak ma ogure mapol atika i gang kwan man, en omoko kun waco ni kwer me mwaka-ni tye kwer ma pire tek ma lubbe ki kit ma gang kwan man tye ka dongo kwede dok tye ka timo kwede kono ki peny maber. Celebrate the years of great achievement that has accumulated all through the 23 years of existence of this college. What has gathered us today is a culture of this institution to celebrate its foundation. 23 years down the road, the college was not as you see it now. Its growth over time has been a result of the input of men and women. And that is why today we not only celebrate the foundation of the school, but in a special way we celebrate the excellent performance. Jackson Ofonya, ladit ma loyo kono gang kwan man i kare ma tye ka lok ki lwak ma opong matek atika-ni, en oloko kun cikke ni gibimedde me nenone ni kero kono man me pwonye kumalo me Uganda ki i lobo Uganda ki lucero malo. Whether the directors will be there to oversee this work, the school will grow to start a vocational school at Awonyi, which is 20 kilometers from here. Anyaka acel ma kono timo peny maber atika ke kumalo me Uganda, en onongo kono points 20 i peny pa kilaci 5 ma okato mwaka mukato-ni. En onywako tam i kit ma lutino romo timo kwede peny maber. She said, maybe I'll just say, continue working harder and all of you can do the same thing I did and you can all excel. Thank you. Pi lok angea ma ocwiny i Wan Luo TV, an Dennis Oti i Gulu City. I lok angea makati ka mapat ki lobo Uganda, acara malit oporo i Nairobi lobo Kenya. Malup ki jemo ocakke lewe kom gamente ma tye loc kun olubo kono ot mua ki bot latela ma ocung pi bedo president tyen 5 kulu ento oporo woko man Raila Odinga. Abil ti timo potor maliet me yeko kwidi ki obol i kom dano ma kutemo kono bedo but jemo ma otim maliet lawu i Nairobi ni. Wakeli report mapol ka wanen kany kombeddi i lok angea ma ocwiny. Tye pa lugwok be bedo tye rwom mamalo i kabedo mapol i Nairobi ki Kisumu man i lobo Kenya i nge jemo ma otugge maliet i ceng baraja ma lubbe ki lwongo pa Raila Odinga. Dano gucako ote i kabedo mapol i Nairobi kabedo mukene ma tye i ceng en Kenya kuno ma lubbe ki lwongo pa Raila Odinga me jemo i kom gamente ma tye i kom ki lok ni kwo kuyu bedo tye ka dong rwom kwo i Kenya i kare man tye lamal tutwal. Gin kok bene ni cam calo di rwom mamalo i kom gamente ma tye tela pa President man William Ruto. Abili ma i Kenya otiyo ki tear gas ki dong bene pii maliet ka ngat acel oto cut i kare me jemo ma obedo tye en i ceng baraja ni. Moro ka ki dong convoy pa Odinga bene kong kimako gin woko ka bene kibolo tear gas i kom gin mapol i kare ma gin gitye i dyere cok ki Kenyatta International Conference Center i Nairobi. Simon Kamau, dano ma oa ki Machakos me cito i Nairobi, owaco ni mono en ebedo tye i but jami man ento peko ma dong dit loyo aye ni mono itye ka kemme ki wel jami ma oito matek tutwal wel moko kwon ka miti gamente oyab kono odoco lok kom yubo kwir mukene manyen pien kwir ma okato ni kono kikwalo woko. Ruto oloyo Odinga i kwir ma kibolo i dwe me 8 mwaka ma okati pi yero latel lobo manyen. Supreme Court me Kenya kongolo kono ni mono pe tye ki caden ma ken ma oromo wek kimok atir ni kwo kwir obedo tye i kare me bolo kwir. Ento Raila Odinga waco ni mono en aye ni omyero ebedo tye i kom meno pien ni mono dul ma loyo ye lobo Kenya otiyo ki yo me kwo mukene mapol me miyo kono loc i cing latela ma megi man William Ruto. Lakony kor latela me lobo Kenya Rigathi Gachagua. Owaco ni mono iceng baraja ni kinen kono kit me dwoko piny rwom me tim mogo ma nongo kelo woo i kin dano pien jemo me ceng baraja ni obalo biacara mapol i kabedo me timo biacara i Nairobi. Pe wan Luo Television, Ania Sunday Akomo. Memete ki lok ang'e ma ocwiny kany i wan Luo Television i lok kom tuko lutino kwan ki luloc me gangi kwan primary ducu ma tye i Gulu City gucako dong coyo magwar lutino kwan pi pyem ngwec pa lutino kwan me primary. Wanong ripot mapol watye ki bot lacoc pa wan Luo Television Ismail Jacob Jones. Pwonye man ma otime ki gang kwan Gulu Public Primary School ma tye i bar Dege Layibi Division i Gulu City okelo kacel lupwony tuko i gangi kwan praimari mapat pat i yubbe ma meggi i pyem pi yero lungwec ma gibicung pi Gulu City. Doreen Apoko en tye lapwony tuku pi lutino ma gitye ka kwo ki ngolo i Gulu City dok owaco ni meno tek tutwal me pwonyo lutino ma gitye ki ngolo ka olego lupwonye luwote me neno ni gin gibedo ki ngec kit me tero lutino magi. Pol kare ka wawoto kwedgi peko wa tye mere ni idwok rwomme wa i level ma meggi gin na gin gimito myero in itim so always wan bedo mere i their level ma ka ineno wa watye kwedgi pe dano ni en lapwony en lapwony tutwal in ibed cok ka icito ki event moni ibed ki kunu ka icito kwene reason moni dong kunu wa i dek cek cause kare mo kiterogi gire ento nongo lapwony ma en mito ni ocit pe ocito and okwero man pud dong atye bite abita dong bin wacit pud dong pe yot no so lutino me close attention and gimito dano ma gin gimaro and gingeyo and myero inge itic kwedgi. Jimmy Wokorac, Washington, en tye ladiro kit me pwonyo lupwony tuku me Gulu City dok bene en tye ladit ma loyo lok kom pwonyo tuku i gang kwan Lalia Primary School otito peko ma ginongo i kare me ngolo tuku ngwec pa lutino primary. Peko acel ma cawa kene wan walimo kit me pyem i kare me pyem en aye ni lutino ma kikelo ki cawa kene ka pyem-mi cawa kene nongo pwonye pe oromogi tira mapapat me tuku kono me pye me baco cawa kene nongo pe oromogi ci i agikkine ka gubino ka tuku rizalgi pe bedo maber tutwal co eni cawa kene balo performance ma megi ki dong me aryo cawa kene lungol tuku bene gilenge oko. Moses Nyeko en tye won kom ma loyo lok kom tuku i Gulu City Council dok owaco ni meno giyubo pwonye man pien ni gangi kwan mukene gitye ki lupwony tuku ma pud kikobogi nyen. Kadi kono bene training enoni tye i kwayo jami ma gin nongo gitimo jwi ento pire tek ni ma lubbe ki pwonye odoto mito jami mukene gitim me pwono wic ci walwongogi me pwono wigi i kom activities weng ma nongo bimitte i kare me ngwec ma tye ka bino enini. Nyeko owaco ngo muweko pwonye man tye ber tutwal tutwalle kit macalo gitye ka yubbe i ngwec madit. Ngwec wan watye ka neno ni wacak ki training enini wek nongo wek games teachers gudok cen guci gutim jami ma nongo rwatte nyo jami ma nongo mitte. Pien ni i kare mukato angec ma wabedo ka nenone en aye ni wacito i bar ci inongo calo lutino under 12 mono lutino matino awobe ki anyira-ni, cik ye ni nongo myero gutuk ki tyengi ki cinggi aryo-ni weng, girekodingo weng, tyengi bene aryo-ni weng girekodingo bene weng, ka dong girib maksi enoni ginong. Ento pe obedo ka timme, kare mukene pe obedo ka timme kumono. Ci wanongo ni training eni pire tek, gin bineno kit yo ango me konyo lutino ma lubbe ki ngo ma wan watye ka wacogi i nino matin-ni. Department ma loyo lok kom pwonye me Gulu City gitye ki yub me yeko Lungwec ma gibicung pi bar adek i Levi Division i ninde 28 ki ninde 94, ka pi gangi kwan ma gitye i Laroo Pece Division i ninde 30 ki ninde 31 me dwe man. Pi lok angeya mucwiny pi Wan Luo TV i Gulu City, an Ismail Jacob Jones. Afoyo tutwal me report mo akibot Ismail Okelo ya giki me loko ange mo cwiny kany ki wan luo television wiyo pon watye ki yub manyien man me kelo botin dwoko foc pi neno wan luo television walwongo ni Paska wek icam karama ni maber man karama me nywal pa Yecu Kristo ko ento karama me ce pa Yecu Kristo man Paska kany ki wan luo television watye ki lim 500,000 pi ngat acel acel ma nongo oloyo i yub ni eni. Ania Sunday Akomo i yub mukene tye ka bino botin.